Masih dingin aja rasanya. Suara jadi parah. Udah minum obat batuk tadi. 1 sendok. Mau lagi? Nanti aja lagi. Ini pagi, berarti sekitar siang nanti lah. 3 hari sekali. 3 kali sehari. 3 kali minum. Gitu kan maksudnya obat itu. Ini obat. Ini tadi mau minum obat ini nih 1 sendok. Iya. Cepat sembuh lah mak.